Lun lam kasonse lapen lun kanarjan lapen lam kanarjan kabonda lata khei aphan isi kemesen angthek binong. Athe methang Karbi alam aki kachepangchoklong lapen kaprek kaprek adet along kapachethangdun jongsi dolo pulote kaprek alongri kaprek adet along anta Karbi alam abangke chethangdunbompo. Lasonsi Jangmi pon niphai ingkoi arni kangsam porphai phli apor Diphu Singhason Hotel along Kronjang Hemtun KH Production pen kasonse pon kanghon kapadu alun kanarjan rat achatai mate YouTube alongsi paklang pon tanglo. Kedamlo, kedamlo, sing chirui avelo ne sing. Hon duk dutanglo, nihar chiki binji, ason mantanglo. Dapli hing sita ne sing, kihun duk so dokoklo, samphri manai atur le, khilan dang sita ne sing ve. Kebir bulu si dolo. Loti kengde dam sita singkarong apir bithek dam longlelo. Nang kanghon araki kelong apot. Hon duk dutanglo, nihar chiki binji, ason mantanglo. Dapli hing sita ne sing, kihun duk so dokoklo, samphri manai atur le, khilan dang sita ne sing ve. Kebir bulu si dolo. Loti kengde dam sita singkarong apir bithek dam album. Kronjang Hemtun KH Production pen kasonse pon kanghon kapadu alun kanarjan kangpu. Lun lam kasonse lapen lun kanarjan lapen lam kanarjan kabonda lata khei aphan isi kemesen angthek binong. Athe methang Karbi alam aki kachepangchoklong lapen kaprek kaprek adet along kapachethangdun jongsi dolo pulote kaprek alongri kaprek adet along anta Karbi alam abangke chethangdunbompo. Lasonsi Jangmi pon niphai ingkoi arni kangsam porphai phli apor Diphu Singhason Hotel along Kronjang Hemtun KH Production pen kasonse pon kanghon kapadu alun kanarjan rat achatai mate YouTube alongsi paklang pon tanglo. KH Production pen kasonse pon kanghon kapadu alun kanarjan rat aphan vanpilo. Bangso alun kanarjan along actor Vijayanson Teron lapen actress Angana Bora atumsi cheparjan ponlo. Lapen lunsepi Akangsa Inghipi pen lunsepo Vijayanson Teron atumsi lun kapachethak pon along Jagat Pator, Crosswell Timung, Rublin Kropi, Sangpi Terangpi, Longki Tokbi, Ricky Teron, Sarmon Terang, anparta Doctor Utpal Phukan atum cherapdunsi kanghon kapadu alun kanarjan rat ahongjai mate YouTube along mesen pen paklang ponlo. Harsing Ronghang report, KATV News. বহুত ভাল লাগিছে মোৰ। মই Kronjang Hemtun KH Production pen kasonse pon kanghon kapadu alun kanarjan kangpu. কৰিছোঁ কিছুমান video. Lun lam kasonse lapen lun kanarjan lapen lam kanarjan kabonda lata khei aphan isi kemesen angthek binong. Athe methang Karbi alam aki kachepangchoklong lapen kaprek kaprek adet along kapachethangdun jongsi dolo pulote kaprek alongri kaprek Samphri manai atur le, khilan dang sita ne sing.